Bereshit, Genesis chapter 1 verses 1 to 31 and chapter 2 verses 1 to 3. Bereshit bara Elohim et hashamayim ve'et haaretz. V'haaretz hayta tohu vevohu v'choshech al penei tahom. V'ruach Elohim merachefet al penei chamayim. Vayomer Elohim yehi or vayehi or. Vayar Elohim et haor kitop. Vayabdel Elohim ben haor uben hachoshek. Vayikra Elohim laor yom, velachoshech kara laila. Vayehi ereb, vayehi boker, yom echad. Vayomer Elohim, yehi rakiya betoch hamayim, vehi mabdil ben mayim lamayim. Vayas Elohim et harakiya, vayabdel ben hamayim asher mitachat larakiya uben hamayim asher me'al larakiya. Vayehi hen. Vayikra Elohim larakiya shamayim. Vayehi ereb, vayehi boker, yom sheni. Vayomer Elohim, ikabu hamayim mitachat hashamayim el makom echad, betera echayabasha, vayehi hen. Vayikra Elohim layabasha eretz, ulmikve hamayim kara yamim, vayar Elohim kitop. Vayomer Elohim tatshe haaretz deshe, eseb maseri yasera, etz peri ose peri lemino, asher sarobo al haaretz, vayehi hen. Batot se haaretz deshe eseb, maseri yasera leminehu, ve'etz ose peri, asher sarobo leminehu, vayar Elohim kitop. Vayehi ereb, vayehi boker, yom shlishi. Vayomer Elohim, yehi ma'orot berakiya hashamayim lechabdil ben hayom uben halayla, vechayu leotot ulmoadim ulyamim bashanim. Vechayu lema'orot berakiya hashamayim lechaor al haaretz, vayehi hen. Vayas Elohim et sheni hama'orot hagadolim et hama'or hagadol, lememshelet hayom, ve'et hama'or hakaton lememshelet halayla. Ve'et hakohabim. Vayiten otam Elohim verakiya shamayim lechair al haaretz. Velimshol bayom ubalayla, ulhabdil ben haor uben hachoshek. Vayar Elohim kitop. Vayehi ereb, vayehi boker, yom arvi'i. Vayomer Elohim, isheretzu hamayim sheretz nefesh chaya, ve'ov iofef al haaretz al penei rakiya hashamayim. Vayibra Elohim et hataninim hagadolim be'et kol nefesh hachaya haromeset asher sharetzu hamayim leminehem be'et kol of kanaf leminehu vayar Elohim kitop. Vayivare otam Elohim lemor peru urbu umil'u et hamayim vayamim vechaov ireb ba'aretz. Vayehi ereb, vayehi boker, yom hamishi. Vayomer Elohim, totse haaretz nefesh chaya lemina bechema varemes bechaito eretz lemina vayehi hen. Vayas Elohim et chayat haaretz lemina, ve'et ha bechema lemina, ve'et kol remes ha adama leminehu, vayar Elohim kitop. Vayomer Elohim, naase Adam betzalmenu, kidemutenu, vayardu bidegar hayam, ube'ov hashamayim, uba bechema, ubechol haaretz, ubechol haremes, haromes al haaretz. Vayibra Elohim et ha-Adam betzalmo betzelem Elohim bara oto, sachar unkaiva bara otam. Vayivare otam Elohim, vayomer lachem Elohim, peru urbu umil'u et haaretz, behibshucha urdu bidegar hayam, ube'ov hashamayim, ubechol chaya haromeset al haaretz. Vayomer Elohim, inei natati lachem et chol eseb sorea sera, asher al penei chol haaretz, ve'et chol haetz, asher bo peri et sorea sara, lachem yi'ei leochla. Ulechol chayat haaretz, ulechol of hashamayim, ulechol romes al haaretz, asher bo nefesh chaya, et chol yerek eseb leochla vayehi hen. Vayar Elohim et kol asher asa behine top meot, vayehi ereb, vayehi boker, yom hashishi. Vayahulu hashamayim bechaaretz bechol saba'am.
ויכול אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברא אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות.